ya mukuru ase location ya Kiang'eni gutuka ensemo ya Nyakone ward ya Mekenene ebunge ya Borabu ase county ya Nyamira nigegenderete kuboria serikali nyare kwenekea na kubika emiroberio yokobakonya konyora obwene bwabo maiga yomong'ina oyo mubwenke yogosiria obugima bwaye ase chinchera chobo tutukana omorikito Vincent Monda agotomanyia ase enchera yoboikerano Jenio minto taiya nero mai torenge ntu mama nero bano konyora beire mama ase ng'encho katokomarange nero tomaite togotebia emechando yaito nero otigetu bono nero isa yatigete esagune isi muna baerere tibwegete na tata omonto oria ogokorete egento keria aitinki are mwathani omorogi ngerainu na abagusi are mwathani omorogi naende amentete ebinto gete timaitimbire bi nase enkeye eamateye nigere na magombo amange chinga kibagendete goichana buno omong'ina bwenkeye Jane Mirera oyo orarete ase chinchera chitamanyikaneti buya bono omogano oyo goikera igo inche mbara nachete nkanyora enyomba Jane nagendete konyora oyire konyora Jane ominto oyire bono okoiyia okonto okomanya konyora Jane atarasire obogima bwaye omorendi bwenkeye niga abanto bamochire obotuko bogokera rituko ria aramisi eikeria na kumoita goikagasire obogima bwaye na gotiga omobere oye kegita rituko ria gatato korwabwo omong'ina bwenkeye nigo nere asire obogima bwaye ase ayera kare getanda kiaye eamate yare goete para chinsa chia mambia nigo yarora eriokiri korwa ase enkeye abwo ase bate ebirore gose erioki eriondike goika gosoa nyomba abwo ase banyora omong'ina Jane oikire gosiria obogima bwaye negekora eke giatigire eamate yaye kere nobwabo obonge Jane omong'ina okonyakoni ching'eni abwo orati working ogokora ebinto biaye oonirie obong'eni igo basomirie abana banto baito tari monto bare koenda kogura binto biabo ng'a bache gosomeria abana babo korwa abwo timanyeti naende timaeti eki ndatebe bono igo tokumetie nonya okoreta ebi Nyasaye ore igoro ntafini naende emanyekani obonene bwabo bororekane ase eng'encho Nyasaye ore moyo eamateye nigere na maborio amange buna kai bari baikeranetie oboiti obwo baeterete goetera buna enkeye nigere na emerango ya echichuma naende esiekire korora nti na straineti buna batotebetie abamonyorete akichomeka nabo korora alikuwa ameshika mikono hivi okorora ngosituraga arenge maybe kama walikuwa na nyonga but egento keria nti akoreire na ekebe eba noe nanti ochire kong'etwa nakurete na omwana oyo ominto oraire naki ataigwete buna nti okurire nkong'entwa are mutoto wetu akusikia mpaka ekero ebirore biatire ari nari omwana ominto atabanaine koruborere ntokomanya igorete omorango oigoire omogambi bw'ensemeyo Erkitito nigo aenekire gekora ekio abwo ase atebire obotuki ase gekora ekio nigo bogendererete uchunguzi negenderete ekiara one arrest yabamed bono omonto nabekire ime uchunguzi genderete kubainisha emaneno abantu tokobatebi ng'a ekero batagete emechando yatokeire gose batwareria omwana nabachirani gose abamwabo tiga bacha bakwanirana gose barenta uchumba ase abagambi gose abantu bekanisa so tatu bagamba amang'ana ibaigwana morembo oba ntibone serikali mbara nere gocha totebi ntibone tokonyata amang'ana korwa ase serikali ototebi naki ninki kere serikali nerote faino pa gocha gotukwana amang'ana bando ntokomanya goikera iga bana amaene ntoranyora machifu but our God who is in heaven naende natorokia amang'ana very soon nkorora tore ekene kia amang'ana aya eamateye nigo bono eganyete egetambokero kia obotuki korwa ase serikali gosengereta omweso bogotaka komanya buna ninki giasambete Jane karaire ase egetanda kiaye Vincent Monda, Ensoko TV.